Alhamdulillahi bidzikrillahi tatma'innul qulub wa bi fadlihi wa rahmatihi kuffaru dzunub. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ahasiban nasu ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Walaqad fatana alladziina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladziina shadaqu wa la ya'lamanal kadzibin. Al-ayah. Bapak-bapak, ibu-ibu yang kami hormati, pertama-tama kita syukur dan puji kita panjatkan kehadirat Ilahi Robbi. Dia telah memberi petunjuk hidup, memberi hidayah kepada kita, sampai kita sekalian sanggup dan mampu melaksanakan segala aktivitas yang diperintahkan olehnya kepada kita. Hadirin hadirat yang kami muliakan, kita berjuang untuk mencari ridho Allah tidak ada hentinya. Tetapi karena ridho Allah itu tidak akan dimiliki oleh kita kalau kita tidak kuat iman dan takwa kepadanya dan mampu menjalankan kesabaran kalau kita mendapat musibah. Manusia itu semua akan diuji oleh Allah untuk membuktikan imannya asli atau imitasi, melewati ujian. Pasti itu bukan mungkin. Ketika diuji, ujian itu ada dua, ada khair, ada syar. Kalau ujian khair, awak kita sehat, usaha maju, rumah bagus, mobil juga punya, itu ujian khair namanya. Kalau ujian syar, badan kita sakit, suami kita juga sakit, usaha juga berhenti, itu termasuk ujian syar namanya. Kalau ujian yang merupakan khair memang nikmat dirasakan. Ujian kedudukan, ujian harta banyak, itu khair namanya. Tapi sewaktu-waktu diuji oleh Allah yang syar, yang jelek rasanya. Sampai kita mengeluh karena diuji oleh Allah, keluar dari mulut dengan keluhan-keluhan, sampai sewaktu-waktu melupakan kesabaran. Maka saat kita mengeluh dijawab oleh Al-Quran. Kalau kita sedang mengeluh dijawab oleh Al-Quran. Quran pasti benar. Semua jawaban dalam Al-Quran pas sesuai dengan diterangkan oleh Allah. Maka saya akan membahas saat kita mengeluh, Quran menjawab. Satu, lihat. Kenapa kita diuji? Dijawab oleh Allah. Ahasiban nasu ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun.
Apakah manusia itu akan mengira, akan dibiarkan mengatakan aku beriman padahal belum diuji? Bisa dikatakan imannya asli atau imitasi sesuai diuji. Sudah diuji. Ada orang sesudah diuji terus kuat imannya, ada juga jelek imannya. Walaqad fatanal ladzina min qablihim, Allah sudah menguji orang sebelum kamu. Ada yang sodaku, ada yang al-kadzibin. Ada yang as-sodaku, benar diuji itu kuat. Yang kedua ada yang berdusta, kembali kepada perbuatan-perbuatan yang salah. Jadi ujian itu sengaja Allah menguji kepada manusia supaya ketahuan apakah sudah diuji itu ada hikmahnya atau ada madorotnya. Maka di sini terangkan ujian datang dari Allah kalau diuji dengan kedudukan banyak yang dolim. Seperti Fir'aun diuji dengan kedudukan sombong, dolim. Itulah diantara dolim dengan harta, korun, kikir. Semua diuji oleh Allah, banyak yang tidak lulus. Lamun diuji dengan kebaikan, kapangajian, pangkulana. Semangat. Mau diuji dengan madorot, berhenti ngaji juga. Sholat ke berhenti. Ada yang demikian. Nanti lihat oleh ibu surat Al-Hajj ayat 11, di situ tidak ada. Surat Al-Hajj ayat 11. Wa minan nasi may ya'budullaha ala harfi. Dari sebagian manusia ada yang ibadah kepada Allah harfin. Apa harfin itu? Ragu-ragu atau tidak stabil. In asobau khairun itma'ana bi, kalau diuji dengan kebaikan tenang rasanya ke pengajian betul, sholat rajin. Tapi wa in asobatku fitnatun in kolaba ala wajihi, diuji dengan kejelekan balik di kekufuran seperti dulu, kembali kepada kekufuran. In kolaba ala wajihi, kembali kepada wajah yang dulu sebelum benar. Kenapa tengah ngaji? Keur diuji ku Allah mata Korea ngaji oge. Kunaon teu salat? Salat we Koream lah, keur diuji ku Allah. Jadi ada orang yang kembali seperti orang yang kufur. Surat Al-Hajj 11. Ada lebihnya ayat 12-nya, cari dukun yang wanci supaya kita bisa hidup mati. Lupa kepada Allah. Maka sabda Allah, khosirud dunya wal akhirah, rugi dunia akhirat orang yang berbuat demikian. Rugi dunia akhirat. Jadi ujian itu pasti datang kepada seseorang, pasti. Ujian kepada Rasul, iblis. Ujian kepada manusia, setan, kasukuhan iblis, kasukuhan setan iblis. Seimbang. Para Rasul diuji dengan iblis. Orang yang beriman diuji dengan setan. Pada itu juga sama. Yang membelokkan akidah itu juga setan. Jadi sesuai. Lamun kiai, setan lagi, kiai dari. Mun santri, santri lagi. Kenapa? Seimbang. Jangan disangka ustadz tidak akan kena ujian. Pasti. Banyak yang tidak kuat. Diuji dengan kedudukan sampai lupa ini hianat atau bukan, dia tertarik. Padahal kalau kita sudah duduk di atasan sampai hianat, mana keustadan? Kan saya pernah bahas, kalau dulu ada ulama umaro, sekarang umaro ulama. Kalau ulama, ulama di atas, umaro di bawah. Nanti keputusan ulama, umaro mengikuti. Di zaman Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Tapi sekarang umaro di atas, ulama di bawah. Keputusan bukan keputusan ulama, keputusan umaro. Jadi ulama mengikuti keputusan umaro.
Itu paling berbahaya. Itu hujan dengan kedudukan sampai lupa. Sampai lupa itu diantaranya. Jadi orang diuji dengan kedudukan, diuji dengan harta, diuji dengan penyakit, tidak semua sembuh. Itu orang banyak mengeluh, dijawab dengan Al-Quran. Allah sengaja nguji orang itu, apa hikmahnya, apa positif pada ujian itu? 3. Pertama, untuk meningkatkan keimanan. Supaya iman kita meningkat. Anak SD mau naik ke SMP diuji dulu. Kalau lulus ujian naik terus, kalau tidak lulus menok. Di kelas 6 orang beriman juga diuji dengan keimanan, apakah lulus, tabah, kuat, tidak tertarik dengan iming-iming. Itu hebat imannya, tapi banyak orang yang tergiur dengan iming-iming sampai lupa khianat atau tidak. Benar atau tidak. Tidak diperhatikan. Yang penting kita jadi. Itu masalahnya. Yang kedua, peringatan. Datang gempa begitu hebat. Itu peringatan bagi orang yang beriman. Ternyata tempat yang datang gempa itu sampai LGBT berapa. Orang yang musiknya juga hebat. Itu peringatan bagi kita. Jangan seperti dia. Mungkin siksa akan datang kepada kita juga kalau seperti mereka. Itu peringatan. Kita ibu lupa sholat dulu diperingatkan oleh Allah. Oh, Allah mungkin marah kepada kita. Langsung sadar. Sadar bahwa kita itu diuji oleh Allah supaya kita iman kita kuat. Itu peringatan yang ketiga, dihapus dosa. Menghapus dosa ujian. Ibu bapak diberi sakit tidak sembuh-sembuh, tapi sabarnya ketika dia meninggal akan dihapus dosa. Kalau diuji oleh Allah, rasanya hebat rasanya, tapi kalau dia dihadapi dengan kesabaran, akan menghapus dosa. Ada 3 alternatif, itu diantaranya. Yang penting meningkatkan keimanan, peringatan dari Allah. Yang ketiga, menghapus dosa. Tapi kalau tidak tabah diuji oleh Allah sampai lupa daratan, lupa lautan, sampai datang mencari dukun, itu mah cilaka. Maka Quran menjawab, sengaja Allah menguji, harus sabar. Sabar kekasih Allah. Itulah diantara. Ini yang pertama. Ujian demi ujian datang. Ujian bagi orang yang beriman, bagi orang yang kufur siksa. Ujian bagi orang yang beriman, kalau orang yang kufur siksa. Sampai di Palu ada seorang perempuan sudah berapa hari jilbabnya tidak pernah dibuka. Orang tidak membuka jilbabnya, jengke bau. Itu orang yang hafal Al-Quran. Itu dibenci oleh Allah. Orang hafal Al-Quran. Luar biasa Allah ningalikeun. Wah ini bukan kita mengatakan itu orang baik, tapi memang kelihatannya orang hafal Al-Quran. Mungkin Allah menjaga. Masih utuh badan. Ente ruksak nusejen malah ruksak iman teh. Jilbabnya masih utuh. Jadi itu peringatan, Bu. Peringatan itu banyak kepada kita merupakan ujian. Ujian datangnya dari anak, dari istri, dari suami, dari tetangga, dari negara. Ujian akan datang kepada kita. Mampu menghadapi atau tidak. Ujian dari istri. Ada istri tidak pernah mengikuti jejak suami. Mesti mengeluarkan kata-kata. Dalam Quran diterangkan. Di dalam Quran. Fa'amaman togo. Orang-orang yang togo, orang yang sulit diatur, mengikuti dan mengikuti keinginan, mengutamakan kehidupan dunia, dia akan masuk neraka jahanam. Togo itu cuma tiba kepada Fir'aun, tapi kepada istri kita. Kaifa antum idza togo nisa'ukum. Bagaimana kalau kita punya istri togo, sulit diatur.
Kumaha riweuna seorang suami. Nanti anaknya fasik juga mengikuti jejak ibunya. Akhirnya meninggalkan jihad suaminya. Kunaon pas teu ngaos pamajikan ngerakeun jeung anak bapak ke eureunna sakalian. Eureun kabeh. Itu cilaka. Itu akibat. Itu yang pertama. Kenapa kita diuji? Sengaja Allah menguji kepada manusia supaya bukti yang tiga, meningkatkan keimanan, peringatan atau menghapus dosa. Yang kedua, kenapa kita tidak mendapatkan yang diinginkan? Keinginan manusia beda dengan keinginan Allah, Bu. Mungkin keinginan kita tidak dikabulkan, mungkin Allah sayang kepada kita, mungkin akan lupa daratan. Karena sewaktu kata Allah baik, kata kita jelek. Kata Allah jelek, kata kita baik. Lihat Quran surat Al-Baqarah 216. Kutiba alaikumul qital wa huwa kurhul lakum. Diwajibkan atas kamu perang. Diwajibkan atas kamu berperang. Sedangkan di sini wa huwa kurhul lahum. Padahal perang itu adalah suatu yang kamu benci. Sahabun teu benci karena perang. Perang benci kabeh oge. Pamajikan denok montok jeung nempok ditinggalkeun imah karek angeus kumaha lamun maut. Benci, Bu. Tapi saudara perang itu baik. Wa asya antaku syai'an wa huwa lakum, kata kita jelek, sabda Allah baik. Wa asa antu busan wa sarum, kata kita baik, kata Allah jelek. Jadi mungkin keinginan yang diinginkan tidak dikabulkan itu bukan kehendak Allah. Tapi harus kehendak Allah. Nanti manfaat dunia akhirat. Kalau kita segala keinginan dilaksanakan sampai lupa asal diberi tenaga ke doraka gitu. Tapi perang itu baik. Perang itu bukan perang musuh saja. Merangan hawa nafsu, merangan keinginan, merangan setan. Itu perang. Tapi kebanyakan orang itu perang itu tidak senang. Yang senang itu segala keinginan dilaksanakan oleh Allah nepi ka aya tenaga sampai berbuat dusta, berdurhaka. Itu bahaya. Sewaktu nganggap baik, sabda Allah mah jelek. Bid'ah itu jelek, Bu. Sabda manusia baik. Itu bid'ah itu jelek. Kenapa? Menambah-nambah dalam ibadah itu jelek. Sabda manusia itu baik. Sabda Allah jelek. Jangan ditambah. Kalau kita menambah agama berarti nambah aturan. Menambah aturan hukumnya salah. Kata Imam Syafi'i, manis ta'ansa fakod saro'a wa man saro'a kapal orang mengadakan dalam agama itu bikin syariat. Orang yang bikin syariat kufur. Saking jeleknya. Jadi kata kita bid'ah itu baik, kata Allah mah jelek. Tuh. Kata Allah jelek, kata kita baik. Sunnah itu baik, sabda Allah, kata kita jelek. Kenapa? Jadi tambahan kurang loba lah. Tapi kalau kita ibadah sesuai dengan aturan, itu baik sabda Allah. Sewaktu kita baik mengatakan sabda Allah mah jelek. Segala keinginan kita, kenapa tidak dikabulkan? Allah lebih tahu. Ditekankan itu, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah Maha tahu, kamu tidak tahu. Kenapa kehendak Allah begini? Kehendak manusia begitu diatur oleh Allah supaya manusia tidak celaka. Tapi lamun kekeh jelema teh hayang kahirupan jadi atur ku Allah, hayang diberikan oleh Allah, nanti akan diberi, tapi bukan yang sebenarnya, itu istidraj namanya, kehidupan yang bukan asli. Nepi ka minta kadukun ku Allah dikabulkeun nepi ka jadi orang kaya, tapi jalannya salah, itu dikatakan istidraj. Bukan kehendak Allah namanya. Kalau kita menjadi orang yang kaya tapi jalan salah, itu istidraj, kehidupan yang bukan asli. Nanti di akhirat akan ditanya urusan nikmat. Sumalatus aluna yaumaidin anin adanya urusan nikmat yang kamu terima, jalan salah, jalan soleh, jalan tauhid atau mulhid, jalan sesat atau benar, akan ditanya nanti. Dari mana sumbernya ini kehidupan?
Dikemanakan ngeluarkannya? Akan ditanya nanti di akhirat. Yang ketiga, kenapa cobaan seberat ini menimpa kepadaku? Kasar teh berat, teh bu itu nah itu ujian asa berat-berat teuing. Dijawab oleh Al-Qur'an surat Al-Baqarah 286. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak memberi seseorang, Allah tidak membebani seseorang melainkan sesuai dengan kesanggupannya. Kenapa merasa berat? Keikhlas, Bu. Kalau kita diuji ikhlas tidak berat. Berat itu tidak ikhlas dalam hati. Sebetulnya Allah tidak memberi beban ujian yang seberat-beratnya, tapi dirasakan berat, kita tidak ikhlas. Kalau ikhlas tidak berat. Sholat 5 waktu berat, tidak berat nu hoream. Anu ikhlas manikmat teh nu aya. Anu jencang sholat Isya manghalin film rame. Ampun, itu nepi ka hoream rek sholat teh. Rasa berat, Bu. Bari teh kan angeus dicerita mangni can Isya teh rek sholat teh duh kumahanya ahoream. Berat sholat teh. Nepi ka Allah Akbar. Tepuk. Nepi gerak tuh Allah at-tahiyat. Bari nangtung at-tahiyat. Kenapa sampai demikian gerang tuh make at-tahiyat? Keratahiyat walab dolin walab dolin keratahiyat itu kumaha itu. Kenapa? Ikhlas sholat berat dirasakan, ujian di Allah ringan kalau dihadapi dengan ridho hati. Allah sedang muji kepada kita, ya Allah aku terima ujian dari Allah, tapi jangan terlalu lama ya Allah ujian dari Allah, aku menerima, sabar nikmat. Coba lamun ingat mending ngagantung manuk gitu. Dah, jingan teh kadinya, Bu. Mending ngagantung maneh we keur naon hirup oke. Itu cara tahan ujian. Rasana berat. Budak ditanya anak sapu jiga nu berat padahal bukan sapu yang berat. Hoream nepi ka hese nangtung budak teh. Mending hoream nyokot sapu teh berat, Bu. Padahal sapuna mah ringan. Kenapa? Keikhlas. Kalau dihadapi dengan ikhlas segala sesuatu ringan. Tapi lamun teu ikhlas teu aya ringan. Allah tidak memberi beban, kita sanggup nanggung. Sabab Allah moal masihan ujian iwateu nu kadada kaduga manusia sanggup nya hareupan. Coba Bu diberi teramang rada lami ikhlas teh. Terus berusaha ka dokter belum sembuh pun ya Allah aku nerima ujian dari Engkau ya Allah, tapi jangan terlalu lama ya Allah, aku ingin sembuh. Bisa berdoa seperti itu, dan aku akan sabar ya Allah. Tidak wah berat rasanya. Ayah sholat 5 waktu berat, Bu. Ngan sakali sholat ngadukur 10 menit 5 waktu 50 menit berat kumaha. Duhur 4, asar 4, maghrib 3, asar isya 4, subuh 2. Kalau sedang bepergian entong 4 lah, duhur 2, asar hijikeun jamak kosor, tidak boleh pakai rawatib. Semakin ringan. Inna dina agama itu ringan. Kenapa jadi berat? Mun keur nyaba tara salat. Keun meda Allah diuningan beureun keur nyaba kitu. Mika kitu tah. Allah diuningan beureun keur nyaba. Geus jadi keur perang harus sholat. Sedang perang ada sholat sholat takut. Kudu sholat keur perang oge komo ieu mah keur nyaba. Bahkan kalau kita bawa kendaraan sendiri jangan di sholat di atas kendaraan. Berhenti dulu. Nabi tidak pernah sholat wajib di kendaraan. Tidak pernah. Kalau sholat sunat sering. Berangkat pakai mobil sendiri. Beloklah ke masjid. Sholat heula. Kajabal mobil batur, dieureunkeun kumaha nu batur, ke batur karseleun, liren heula bade salat heula, cek naon sok suci teuing, cek batur teh. Tapi mobil sorangan ame engkol heula. Itu masalah. Jadi la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak memberi seseorang, membebani seseorang melainkan sesuai dengan kesanggupannya. Dari itu apa, Bu? Ayat tudung berat, Bu. Teu aya tiung berat, tapi langkah nu makenya.
Bukan berat tapi tersadar tudung itu wajib. Tuh, aing sadar mah ajan tengah kue enak aja. Ada ratul. Gitu eta teh keur can eta can ieu. Lain berat ada ratul cenah hoream lah. Itulah di antara. Nah, itu Bu, itu yang ketiga. Yang keempat, kenapa aku sampai stres, frustasi gini? Dijawab oleh Allah dalam Quran, surat Ali Imran 139. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Janganlah kamu bersikap lemah dan janganlah pula kamu bersedih hati, padahal kamulah orang-orang yang paling tinggi derajatnya jika kamu orang-orang yang beriman. Ya ulah sok ngukut ka sedih, ulah ngukut ka susah. Orang yang beriman, kalau kita sedang sedih, gaul dengan orang, pergi ke pengajian, ilmu menang, ganjaran menang, hutang lupa ke ngaji. Tuh, mending ngaji. Imah dikukut, tika sedih teh dipika aya kutu gagel, dah keheul. Ulah, Bu. Nama teh gagel keheul ka kutu digagel. Aya nu kitu Bu gitu. Eta Bu, ulah ngukut ka sedih. Ummu Salamah saya pernah nerangkan, Ummu Salamah nangis tiap hari. Kenapa? Karena menangis sedang sedih. Kenapa? Suami saya meninggal. Kenapa ditangisi? Karena orang yang paling baik suami saya. Dicengcerikan. Tapi gaul dengan orang sambil berdoa. Sembuh. Sudah habis idah ditarosan ku Rasul. Pada umurnya sudah 60 tahun. Ditangis, ditikah oleh Nabi. Nabi mah poligami bukan cantiknya saja, nulungan. Dia orang mah lebih gelis di bata nu ngora, nu kolot, nu ngora teh. Eta mah lain nulungannya Bu, lain nulungan gitu. Nabi mah nu hidung Siti Aswa Saudah hidung ditikah ku Nabi, umurna 50 tahun. Ku Nabi ditikah. Jadi seueur nulungan Bu. Kata Nabi gawe sembuh. Jadi ulah ngukut ka sedih Bu, ulah cicing dari kitab di panung temenang. Ketika Nabi dikejar oleh Abu Jahal dan dikejar oleh Abu Jahal masuk ke Hasur. Maka sudah masuk di situ dengan Abu Bakar, datang rombongan Abu Jahal. Mungkin masuk ke gua ini ada burung terbang. Tidak mungkin ada orang yang masuk karena burung baru terbang. Dia terus dibuka. Keluar dari mulut Abu Bakar. Ya Rasul, kalau seandainya dibuka ini gua mungkin kita akan dibunuh. Keluar 3 kalimat dari Nabi. La takhaf wa la tahzan innallaha ma'ana. Jangan takut, jangan sedih. Allah bersama kita. Langsung jadi panagaan itu. Allah bersama kita. Jangan takut, jangan yakin Allah menolong kita. Dengan 3 kalimat itu menjadi kuat. Karena yakin Allah akan menolong kita. Mata temenang ukut sedih Bu. Jadi celak dipanon kita we asa jauh paninengan. Kieu teh hirup teh mending maot gitu. Nah itu Bu temen, jangan ngukut. Supaya kita terus ingat, supaya kita menjadi orang yang stabil, lihat di dalam Quran surat Ar-Ra'd di bawah. Surat 13 28. Alladzina amanu wa tatmainu qulubuhum bi dzikrillah ala bi dzikrillah tatmainul qulub. Yaitu orang-orang yang beriman dan hati mereka menjadi tentram dengan mengingat Allah. Ingatlah, hanya dengan mengingat Allah hati menjadi tentram. Sing loba eling ka Allah mun menang ka sedih teh bakatan terus. Dia ngaos Quran, ngaos hadis, gaul dengan orang yang baik-baik, hilang rasa sedih itu menjadi tenang. Nabi kalau sedang sedih, buka Quran Mas'ud, baca Quran Mas'ud dibacakan, tenang Nabi dirasa. Urang malah mun keur sedih teh muka Quran, leuneng lah muka Quran teh. Leneng liur tuh putih balik Nabi mah cager Quran kata dina teh Al-Qur'anu sifaun lima fi sudur. Quran obat penyakit yang ada dalam dada.
sembuh dengan Al-Quran asal dibaca bukan hanya maca, diperhatikan isinya, apa maksudnya, apa hikmah kalau kita baca Quran, apa akibat orang yang menentang Al-Quran. Lihat, tadaburi wa tafahumi, dipahamkan, ditadaburi. Al-Quran nanti ayat hikmah karena ada obat nu paling hade. Makanya temenang ukut kasih Quran menjawab. Kalau kita sedang mengeluh, dijawab wala tahinu wala tahzan wa antumul aluna in kuntum, jangan kau bersedih hati. Jangan kau lemah. Engkau yang paling tinggi derajatnya kalau beriman. Kalau teiman mah tekasup derajat tinggi, rendah. Jelema iman mah teu meunang. Itulah diantara. Buka halaman kedua, Bu. Buka halaman kedua. Bagaimana aku menyikapinya kalau memang keadaan hampir-hampir stres, menyikapinya masalah permasalahan yang dihadapi? Lihat Quran Al-Baqarah 45. Wasta'inu bisobri wassolati wa innaha lakabiratun illa alal khosiin. Jadikanlah sabar dan sholat sebagai penolongmu. Dan sesungguhnya yang demikian itu sangat berat kecuali bagi orang yang khusyuk. Tuh, Bu. Mau sholat khusyuk ringan, mau ringan mah, mau khusyuk berat. Sabar dan sholat itu sebetulnya ringan, tapi rasanya berat bagi kecuali orang yang khusyuk. Mau khusyuk berat sholat Bu. Jeung harudang duhur teh jeung kudu sholat, aduh, orang melawan kewajiban muah dengan kewajiban we. Ya berat mu sholat. Nepi ka nongeng tuluy we sare. Teu hudang deui. Wah, itu kaleuwihan, Bu. Jadi berat sholat teh kana khusyuk mah moal. Nepi ka khusyuk mah rek sholat teh lapar tuang heula. Tunuh sare heula. Nepi ka kitu, hoyong miceun heula. Popoyan jahitan heula, tenang teh sholat ieu mah. Allah popoyan. Atuh kemana pikiran teh? Derek hujan menung asar, derek sholat asar mangkane papan Allah akbar popoya. Wah, mabe. TV pareuma sajadah ganti Nabi mah hayang nu polos. Ordeng kamaran ganti ku nu polos. Yen sarung angel baturan ku pulo. Cek si buring pulo seperti dua manuk teh. Itu Bu, nikmat sholat teh. Tapi nu teu khusyuk mah wuduna ge kaos papatang isya. Allah. Balam dolin itu. Mana itu bacaan? Eta. Sabar dan sholat itu ringan kecuali orang yang khusyuk. Tuh, sabar teh ringan. Sholat teh ringan kecuali orang yang khusyuk. Nu teu khusyuk mah teu ringan. Ayah ibu-ibu memang salatnya keur mudun usahana cing sabar. Sabarna buncir ku sabar hirup teh kitu. Kalau kangam sabar we bu atuh Bu da keur usaha mah bisa maju. Sabarnya buncir ku sabar hirup teh kitu. Sabar teh keur peuri aya kitu mah duit boga wakset lain sabar syukur. Abdi mah cenah rek sabar we hirup teh imah alus mobil boga. Lain sabar syukur nu kitu mah sabar mah keur peuri hate. Sedang pedih hati baru itu sabar. Aikeur teu peurih mah lain sabar atuh syukur. Da ujian teh paling bareuna teh masalah sarta. Masalah ujian anu hade mah anu alus mah sabarna mah nikmat kan, tapi lamun teu syukur mah tetep cilaka besar. Si korun beunghar dipikeun luar biasa dialutkeun di jalan teh jelema sakakayan diperlihatkan loba nu katarik. Tapi di pentang mah teu mere saperak we lalepkeun ka jero bumi jeung rumah-rumahnya di masjid. Diberi ujian pangkat tinggi, dolim luar biasa. Saha Firaun lalepkeun di jero lautan. Namrudnya gitu ke semua orang-orang yang berbuat dolim dihancurkan oleh Allah. Jadi bagaimana aku dengan sabar dan sholat? Kalau kita sedang pedih hati, sabar dan sholat. Sholatna bari sujud teh lila, teu bari ngadua.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika Allahumma gfirli. Itu sekarang Dek subhana rabbiyal a'la, tapi jangan pakai wa bihamdihi. Wa rabbil adim jangan pakai lamun ke ruku subhana rabbiyal adim jangan pakai wa bihamdihi. Kalau sujud subhana rabbiyal a'la jangan pakai wa bihamdihi. Itu tambahan. Tapi yang Nabi tiap dilaksanakan ruku dan sujud subhanaka Allahumma wa bihamdika Allahumma gfirli. Perbanyaklah doa ketika sujud sangat dekat kepada Allah itu sujud. Tapi temanang ke bahasa Sunda, benar ke bahasa Sunda, bahasa Indonesia dina hate. Kalau bahasa Arab, nusok dan ku Nabi, pek dina mulut. Rabbana atina. Silahkan. Gusti turunkeun duit receh humble sakarung Gusti ayeuna keneh. Temenang pek keningang sirah maut deh. Silahkan. Ulah ngacaprak. Antara eta bukan sujud terakhir saya tiap sujud. Sedang dekat dengan Allah, perbanyaklah doa. Itulah ringan sholat sabarna penuh khusyuk. Bahkan rasa nikmat sholat. Mata nafsu dibagi 3 ayat nafsu amaroh, nafsu lawamah, nafsu mutmainah. Nafsu mutmainah, nafsu mutmainah nikmat mun datang ngaji, nikmat mun datang sholat, nikmat. Eta mutmainah. Lawamah mah daek kan asa kapaksa. Daek asa kapaksa mata kaduhung ge di akhirat teh. Kaduhung teh banget. Ieu mah leleda, mun teh disabeur ngaji teh init, mun disabeur we init, teh disabeur matara. Itu lawamah, Bu. Lawamah mah mangati payun bari teu init. Itu teh meunang teh. Lawamah teh mah. Mun paling bahaya mah amaroh. Begitu ustad rakeun eta mah nyarekan saya lah mah ustad mana teh lah sebal teh. Eta mah amaroh, amak wae. Nu hade mah mutmain bika irji'i ila rabbika radiyatan mardiyah. Kembali kepada Tuhan, ridho diridhoi oleh Allah. Masukkan ke dalam surga, nikmat di dalam. Itu mutmain. Yang keenam, apa yang kumiliki selama ini? Kalau sabar sudah dijalankan, sholat dijalankan dengan khusyuk, apa yang kumiliki selama ini? Lihat Quran, surat At-Taubah surat ke-9 ayat 111. Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amalahum bi analahumul jannah. Sesungguhnya Allah telah memberi dari orang-orang mukmin diri dan harta mereka dengan memberikan surga untuk mereka. Surga bagiannya apa? Allah itu sudah membeli orang yang beriman mah sudah dibeli oleh Allah. Kenapa? Karena taatnya. Aku sediakan surga. Jika Allah harus minta tolong dengan sabar dan dilaksanakan dengan benar, itu sudah dibeli oleh Allah orang yang beriman. Sediakan surga. Matak mun ibu ngaku iman, pek teh salat titah. Ulah nyebutkeun amaluna amalukum teu meunang sesama muslim teu meunang. Kalau muslim dengan kafir silahkan sama muslim jangan, karena sudah sanggup jadi orang yang beriman. Kenapa kamu tidak sholat? Karena aku iman. Saya sedang amar ma'ruf nahi munkar. Sholat ya. Ngaji. Iwara. Kau orang kafir mah amaluna. Kemana? Yang daya amaluna walakum amalukum daya amaluna amalukum. Ayah mah ayah budak teken balah. Amaluna amalukum temenang. Karena sudah tekan jadi orang yang beriman. Tuh Bu. Boleh jelema tekan abri, kalau sudah menjadi abri harus ikut aturan di abri. Tiarap, wayana kudu tiarap. Aja jelema ngoronang, nambah ke ngoronang, aya nok jelema bau, solodok ke bayahna. Da kerita komandan teu meunang henteu. Taat. Kita disuruh tiarap, teu tiarap, mau dikusel. Nah, kenapa henteu tekan abri? Mun tekan jadi jelema iman sudah dibeli oleh Allah. Lihat Quran surat As-Saff ayat 10 Bu. As-Saff ayat 10. Ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adabin alim tu'minuna billah wa rasulihi wa tujahidu fisabilillah bi amalikum wa anfusikum. Coba. Orang yang beriman ingin aku tunjukkan kepada perniagaan yang bisa menyelamatkan dari siksa yang sangat pedih. Iman kepada Allah. Iman kepada Rasul, jihad dengan harta dan jiwa.
akan yaghfir lakum, aku akan mengampuni dosamu dan kesalahanmu akan diampuni. Yaghfir lakum dunubakum wa ikum jannatun tajri min tahtihal anhar. Tuh. Iman ke Allah, jual diri karena keimanan. Iman kepada Rasul, jihad dengan harta dan jiwa. Allah akan mengampuni kesalahanmu, masukkan ke dalam surga yang di bawahnya mengalir tiap-tiap sungai. Sungai-sungai yang mengalir. Jannatu Adin, surga Eden namanya. Lihat Asof ayat 10-11. Itulah diantaranya. Ya ulama geus tekan jadi jelema iman. Jadi jelema tekan itu sudah dibeli oleh Allah. Mata cek kalau sholat, mangga saum siap. Ke surga dicariake. Aku ngaku iman, kita sholat, alim, zakat, lebar. Kamana jigna? Karena neraka itu bahaya. Oh. Mendapat apa? Memiliki selama ini surga. Al-Jannah. Kalau sabar dan sholat dilaksanakan dengan ikhlas, Al-Jannah, surga. Tuh. Kepada siapa aku mengharap? Bukan karena mitoha. Karena siapa? Tapi karena Allah. Alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil adzim. Kepadanya bertawakal, dia Allah Tuhan yang memiliki aras dan agung. Mun urang rek tawakal teh ka Allah ulah kasahat. Tawakal teh ka Allah ulah kasakuring mah ngaji teh karena mitoha sabaleun teu ngaji teh matak ini teh mana karena Allahna. Nah make ngaji tulah tatangga ngaraje urang teu era karena tatangga tah mah. Urang teu ngaji atuh nyamper karena disamper deui. Karena Allah bu dina hati je kudu karena Allah angkat ibu teh maut ibu di jalan syahid. Ngagedik ibu teh ngaos yeuh. Maut di jalan karena Allah syahid. Tuh. Aya jelema aja ibu mah hayang beri mobil cenah teu buka mobil hayang ngudag pangajian di mana we rek diudag pangajian teh. Rek teh geus beli mobil Bu. Kunaon teu ngaji pan keur boga mobil anyar keur jarane pake tiguling mobilna teh kumaha tah. Wah cilaka eta mah. Ongko keur ngaji aya geus mobil eureun ngaji da ieu ka jarane make mobil baru cenah piknik junggal teh di Panganaran. Hor itu ngaji henteu maot ongko cilaka Bu. Salah niat, salah niat. Tuh diantara mata ka Allah tawakal teh. Tuh diantara. Kalau dibaca semuanya ayatnya, fa'in tawalo pakul hasbiallah la ilaha illa huwa ali tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil adzim. Jika mereka berpaling dari keimanan, maka katakanlah cukuplah Allah. Bagiku tiada ada Tuhan selain Dia. Hanya kepadanya aku bertawakal dan Dia adalah Tuhan memiliki aras yang agung. Mun aya jelema diajak teu dengan gugu wae, kuring mereka tawakal ka Allah. Ngajar geus nerangkeun geus teu ngagugu tawakal ka Allah. Bawa doa atos neraka. Nabi Nuh ge sabaraha puluh tahun ngajarkeun ka anakna teh digugu, tawakal we ka Allah, nuh ka neraka, nuh ka surga, anakna ka neraka. Lamun urang teu nerangkeun masalah. Urang berusaha. Tawakal. Innallaha yuhibbul mutawakkil, senang kepada orang yang bertawakal. Maka tinggal Quran surat At-Tolak ayat 2 ayat 3. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, niscaya Dia akan mengadakan baginya jalan keluar dan memberinya rezeki dari arah yang tidak disangka-sangka. Kayak mun takwa ieu. Mun urang takwa kalau bakal aya jalan keluar, permasalahan sedang sulit, akan ada jalan keluar. Sedang sulit sekali, ada jalan keluar. Allah memberi jalan. Yang kedua, datang rezeki yang tidak disangka-sangka. Nah, kayak 2 tahun ke tukang buat mayar buta, cara-cara. Itu aneh. Ada jalan keluar, tidak bisa dibayangkan Bu. Asal tetap tawakal Allah minta ke ada jalan keluar. Segala permasalahan yang sulit di masyarakat akan ada jalan keluar.
Wa may yatawakkal 'alallah fawasbuhu. Siapa orang yang bertawakal kepada Allah, aku akan mencukupkan kehidupannya. Asa tercukupkan kehidupan. Lain beunghar, cukup. Simbol mah teu hayang beunghar, hayang cukup. Segala kahayang laksana, eta cukup. Dicukup soal kehidupannya, asa tawakal kepada Allah. Innallaha balighu amrihi qad likulli syai'in qadir. Sesungguhnya Allah telah laksanakan urusan-urusan yang dikehendakinya. Sesungguhnya Allah telah mengadakan ketentuan bagi tiap-tiap sesuatu. Jadi jelema nu tawakal mah sagala rupa ujian sakitu berat teh karana teh dinya. Teu ampun. Mata gore lamun iman kalau bener nya harapan permasalahan teu aya nu sulit. Aya jalan keluar. Teu aya nu sulit. Sampai dihadapi dengan lapang dada, bukan sempit dada. Lapang dada. Gampang keluar. Tuh. Ieu permat kumahnya jalan keluar. Muntang we ka Allah, ke diberi jalan keluar ku Allah. Itu buka kabogoh dua mangkaning budak parawan itu nu mana nu ieu resep nu aya nu ieu simpati nu ieu resep kumaha nya istihoro yang tadi pamilihkeun ku Allah ieu muntang ka Allah nah anu hiji ngeleset we nya hareup ieu jodoh teh ieu tadi bari jalan keluar kumaha kitu we ke Allah mere petunjuk salat istihoro yang tadi pamilihkeun dua tidak dua golongan atau pekerjaan dua ngalamar kada diterima ngalamar kada diterima nu mana layak aku bekerja di situ ayo jalan keluar mungkin ini yang paling cocok ini yang kurang cocok ada jalan petunjuk ayo jalan keluar itu masalah surat istirahat maksudnya kadinya minta dipangmilikeun ku Allah mana paling cocok bagi kita suami yang mana yang cocok ya cocok istihorohat ayah tilu nu bogoh tinu bukan tiluan komo tilu maknya dua garada sulit tilu nih mana yang paling cocok bagiku ternyata nu dua ngaleset nu dua yang hareup ieu nu paling cocok itu bu istihoro nu jemaah tawakal mah mun aya percaya ku istihoro ku salat ke deukeut ka Allah aya jalan keluar saya pernah menerangkan dulu Kak ketika ada nenek-nenek punya anak 3 sulit cari makanan kemana-mana tidak hasil pada imannya hebat tapi yakin Allah akan menolong kita masuk saja ke rumah kemudian eta ibu teh naharkeun air ditager sedang ngagolak kalau anaknya nangis nanti belum masak ada padahal cuma nahar air tiba-tiba ngetrok pantat Assalamualaikum Amin Umar bin Khattab datang eta keur jadi Amirul Mukminin. Kenapa datang ke sini? Aku minta seuneu nenek. Silahkan. Ini yang dikulub apa? Air. Kenapa dikulub? Anak saya merengek-rengek makanan aku ngulub air saja di bobodo budak ieu. Jadi tenangis kata Abu Bakar, kata Umar, ini sakal gaduh pasak. Besok dikirim sampai menjadi orang yang sugih dengan kehidupan. Dikirim ke Umar menjadi orang yang tidak apa-apa lagi. Ada jalan keluar asal iman dan takwa kepada Allah. Tiba-tiba nu datang, teu disangka-sangka make datang berdatang mere sumangan. Gitu Bu di antara. Jadi yakin karena Allah innama tu'adin yang dijanjikan pasti bukti itu janji Allah. Orang takwa, orang yang bertawakal. Yang ke-8 seperti aku tidak sanggup menghadapi semua ini. Ieu mah paling pinang. Asa teu sanggup hirup teh kieu mah lah. Perempuan itu kalung-kalung kila liur kila. Asa hirup teh eueuh gunana. Ieu nu paling berbahaya, nu paling akhir ya. Sepertinya aku tidak sanggup menghadapi semua ini menimpai itu meninggal bunuh diri kumaha nepi kadinya jika teh. Dijawab oleh Allah. Wala ta'asu mirauhillah. Innahu la ya'asu mirauhillah ilal qaumul kafirin. Dan janganlah kamu berputus asa dari rahmat Allah. Sesungguhnya tiada berputus asa dari rahmat Allah melainkan kaum kafir. Jelema iman teu meunang putus asa dari rahmat
Dari mana ya rahmat Allah datangnya? Kumaha carana? Ku cara salat, ku cara sabat, ke datang rahmat Allah. Teu meunang putus asa mah salat turun ngaji eureun kewe ningali kana tambak ku tambang gitu ku peso ieu teh. Da jingna teh kadinya bahaya. Orang yang putus haram adalah jelema kafir. Walaupun ibu sudah pernah sholat, pernah ngaji, tapi kalau mati putus asa, habitat amal, putus seluruh amal, langgeng di neraka. Orang yang menusukkan benda tajam ke perutnya sampai dia meninggal, nanti dia akan terus menusukkan badannya. Terus tidak ada. Orang yang menggantung mana ke dia teh kulayun terus gitu daya akhir. Nah matak najan pernah sholat dianggap hakir. Nabi tidak pernah mensolati orang yang bunuh diri, itu pernah. Nabi itu pernah nyolatan jalan bunuh diri, itu disolatan ku Nabi. Untuk apa nyolatan orang yang bunuh diri? Seperti orang yang mati punya utang dan menanggung jawab, itu disolatan ku Nabi. Ini orang punya utang yang mati, punya siapa yang tanggung jawab? Anaknya, kata anaknya, aku tanggung jawab. Nabi nyolatan, dipingkin ku Nabi, sholat jadi amun. Ada yang meninggal ini punya utang, punya ya tanggung jawab siapa? Anaknya diam semuanya, padahal orang kaya. Silakan sholati, aku tidak mau berangkat tapi ninggalkan mayit. Tuh, yang ketiga orang yang mati ini punya utang, punya. Dilihat anaknya orang yang tidak mampu, aku yang bayarkan. Ku Nabi dibayar, mata pula gede tengah kabayar ku ustad. Tuh, dibayarkan ku Nabi. Daletik hutang ai 2 miliar, liur ke kaituna. Tuh, mata ulah ageng deui nepi ka ustad kudu beunghar dibayarkeun, kudu bebas hutangna ieu. Dibayar ku Nabi, sok salatan aku jadi imam. Tuh, Bu, na mata kana hutang teh ulah gal teuing bisa budak tanggung jawab. Tuh, Bu, bahaya. Orang yang mati punya utang, orang mati tergantung kepada utangnya. Kayak di akhirat dikatakan dalam hadis mah orang yang pailit namanya. Orang pailit itu namanya. Tahu orang yang pailit kata Nabi, cek sahabat, orang yang tidak punya uang. Bukan itu orang pailit. Sholat rajinnya sholatnya rajin, saumnya rajin, banyak pahalanya. Tapi tidak diterima, bayarkan di akhirat kan mau takut, bayarkan sampai habis, buset ka neraka. Betul ibadah teh buset ka neraka, teh pailit. Aya jelema kaya tapi teu meunang warisan anaknya. Di Cina aya jelema lamun diukur kehidupan hampir 5 miliar. Eta kehidupannya maju usahana. Tapi ketika meninggal dijual 5 miliar hutangna. Burakna teu meunang warisan. Tuh, karena dalam Quran surat An-Nisa ayat 11-12, kalau mau buka waris bayar dulu utangnya. Bayar perjanjiannya. Pake dibayarkan hutang, teka bagian anaknya dah habis dipakai bayar hutang, hampir 5 miliar hutangnya. Tuh, nol budak teh sangsara we najan anakna beunghar, bapana beunghar baheula, matak ulah geunteng hutang. Dari bayar silakan di akhirat. Makanya Nabi tidak mensolati orang yang punya utang. Utang budi, utang naon di antara dina kitab Riyadhus Shalihin kan rangkeun masalah eta ke di akhirat teh paling berbahaya jalmi nu punya utang atau bunuh diri. Jadi dijawab oleh Al-Qur'an surat Yusuf ayat 87. Itu ketika Nabi Yakub mencari anaknya nama Yusuf, kemana saja kita cari tidak mendapatkan. Ketika putus asa anak-anaknya turun ayat ini. Ulah putus asa terus ngadoa darobat Allah. Ternyata kapangi Yusuf teh jadi raja. Di mana? Di Mesir. Nu tadina Yusuf teh diurus dengan Kitrul Ajid di Mesir. Luar biasa nih. Tapi Siti Juleha tertarik dengan kegantengan Nabi Yusuf ketika di kamar waktu hari itu di kamar ternyata ngaganggu. Nabi lumpat Yusuf teh kana panto rek panto siapa hayang baskeun dibetot bajuna dipikasoeh baju. Digoda ku istrina raja. Kumaha cek Nabi Yusuf, aku juga manusia cinta kepada dia, gak cantik lagi. Hayangna gede Nabi Yusuf tapi sieun ku Allah. Lumpat muka panto keluar datang ke Kitrul Ajid salakina.
langsung pok teh nyaret cek kawana dek di kumah teh lalaki giat rek ngagada kahormatan saya ya di kamar tadi tapi kan dihukumna Yusuf jadi dibalik misalnya teh di Yusuf pada Zulaiha misalnya tapi kan jadi dikhianat hukum 7 tahun Nabi Yusuf waktu harita di antaranya. Nah jadi lamun digoda lompat Nabi Yusuf muka pantai digoda mati balik kunci pantai tutup ke jendela gitu. Jadi jadi gitu nah ya anu geulis di jero nah, itu bahaya tah teu meunang putus asa goreng putus asa dosa kan jelema kufur nu teu aya iman nu aya iman ulah putus asa itu obat sebenarnya Al-Quran teh Bu mun kurang tapakuran ajal mah ditinggalkeun pupus ku carogena urang sorea ibu sabana mun saroge pupus tuh urang bakal pupus ngan teu lajeng paneuri sareki teh heula urang paneuri ulah cerik-cerik teuing bae bebaskeun dina hate aya soal sedih mah teu jadi masalah da salaki mah pasti sedihna ngan ulah kaleuweun nepi ka pohon naon-naon nepi ka samping burak diburuan teu karasa ulah ting sabar tuh Bu di antarana lamun papajikan mun ibu teh heula salaki teh bapak majikan deui mending ikhlaskeun diobahan gitu jadi seuri nyanrangkeun ayat-ayat ieu aduh ustad asa kaubarat geuning bener hirup teh bakal diuji ku Allah keur peurina peurih luar biasa salaki maot makana tulang tong abdi maot teh heula tapi ningali ayat-ayat ieu Allah mupahat rek teu taat kumaha kana Quran sabar we alhamdulillah kamari di Cijaura diterangkeun ayat ieu aya sababar urang nu boga salaki maot termasuk Ustaz Muhaimin cari silapan sedih alhamdulillah asa kaubaran cenah ku ayat ieu Ustaz naon geuning kudu sabar cek Allah teu sabar mah cilaka tuh itu jadi obat ayat-ayat Quran teh pante cek Allah Al-Qur'anu sifaun lil obat panyakitna jero dada mun rieut jangan ku kontrek ku borek pun hate ku Quran ulah jangan ku Quran dibeuleuh anger we teu rasa rieut mah ku kontrek ku borek pun hate mah ku Quran cager asal iman kana Al-Qur'an nya Bu tapi aya pernyataan geuning ayeuna dari apapun jalannya tidak akan menerima kalau datang dari agama ras apapun. Nyewa karena agama teh aya golongan nu samade kitu. Teh kumaha ta eta tapi sureng rek nyalametkeun presiden jeung gubernur Bandung dengan nyalametkeun berarti aya cocok jeung hatena eta mah. Eta di antaranya. Cing lamun seug eta didukung kudu kitu eta cai kumaha ge Pak. Deung sumeuring lamun seukeun kaberan jadi jabatan munang bakal direnovasi pelajaran-pelajaran di sekolah teh ulah make tiung jeung sabangsa. Wah, aya rencana kitu. Teh lain jelema saeutik loba pisan. Nu kitu. Itu di antara. Eta hadirin, jadi mudah-mudahan sabar dibahas teh jadi obat Al-Qur'an. Keur urang ulah kaleuleubih mun sedih teh. Pek sedih da jelema ngan ulah make teuing. Ngaji Quran loba teuing kumaha datang salaki sok Pak asa ke eta haneutkeun sayur abdi keur ngaos ka salaki teh datang mitoa mah sok ke tuang sareng abdi keur ngaos cing alus teh Bu datang budak mah sok ke nyamu sorangan mah keur ngaos ngadekuh eta kaleulewihi nu kitu ulah kaleulewihi waktu salaki datang salaki heula eta buktina Al-Qur'an datang mitoa hormat buktina Al-Qur'an itu imah da keur ngaos kalau leuwih ngaos kitu innallaha sok mah nyuruh masak sorangan mah innallaha kitu we ngadaku kaleuwih teu meunang kaleuwih kitu ka asup halus danggan kaleuwih lain halus kali marangkep di kana pinah kaleuwih kitu nah itulah di antaranya saya bahas 8 masalah dibahas tinggal nyepan belah nyepan di bumi Al-Quran ngajawabna kumaha pas jeung mana urang